Белур бац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Юха цӀа, вежарий, шу кху чохь долуш ма хилла. Ва алейкум ассалам. Чу ма валлара, хьан хезира суна, шуьга ладугӀуш Ӏийр ву со, террорист хуьлу шуна. Жимма занятый ву, сайн вистхила меттиг баьлччохь вистхир ву, иншаллах. Абайд, вистхила хьо. Делахь, са ваша. Метте чохь вистхуьлуш, 600 аьлла язйина ваша ву-кх вай. Делахь, иза харц луьйш ма вац, наггахь цуьнан эфир тӀе нисло со. Иза тӀе чохь хьахийра адамий аьлла, иза важий. Вежарий, хьехам бо кху чохь. ВаллахӀи, хӀо чохь хьехош болу вежарий буй, муьлххаш балахь, дехьара, сехьара, динций бош болу вежарий. Церах маза тарлур ду шуна. ХӀо дуьнен чохь ца тарлахь, эхартахь. Цхьа чӀогӀа боьха хӀуманаш яьжна-кх вайна юкъе. ХӀинца цо тӀаьхьара долу цхьана ши шо бен дац шуна иза. ХӀокхера вайна юкъе баржар бахьана иза, шайн хьалхе дуьйна хилла уьш дин ца дезаш. Не бусулба дин ле цхьа, муха эр до иза? Цхьа шайн кхетам бош эр ду-кх вай. Цхьа шайн кхетам бош лелла хӀара нах. Амма тахана шайн кхетам адекватно, адам кхетачу маттахь эр ду-кх вай, адекватно аьлча. И хьадийца яхь-юьхь йоцуш нах хилла хӀорш. И ца хиънера суна. Суна хӀо TikTok чу валлалц, бакъдерг аьлча, хӀо TikTok чу валлалц суна нохчий бойуш ца хиллера. И бохург хӀун ду шуна аьлча, хӀо дуьненан массо а маьӀӀехула лелла ву, дукха меттигашка хилла, дуккха а нах бойзу. Амма кхоччуш ца хиллачух тера ду-кх и, кху чу валлалц. Я Раббана, везан Делахь, ма боьхалла яьржаш ю-кх вайна юкъахь, ямма хӀай. Ма боьха адамаш гулделла-кх кху чохь. Боьха мотт буьйцуш болу нах шайн АллахӀан дуьхьа аьлча ца кхеташ верг вац, АллахӀан дуьхьа аьлча ца кхеташ верг вац, цуьнга олура, хьо тешаш волу Дела вац, и буддист валахь, мила валахь, цуьнан дуьхьа олу, хуьлий, олура вай. Ма бийцийша и боьха мотт. Багахь хьабуьйцуш нохчийн мотт бош, и боьха мотт ма бийцийша, ма яржайша хӀара боьхалла вай юкъе. Тахана хӀара боьхалла вай яржийчи, кхана Ӏуьйре вай кегийчара хӀун дийр ду? Церан ойла хӀун кхоллалур ю? Кегийнаш буй хӀо чохь? Как бы там ни было. Дехьа-сехьа царна хаза ма хезий иза? ТӀаккха цара хӀун дийр ду? Церан коьрта чохь ойла кхоллалур ю. А, соьлла баккхийчарна ма лелийна хӀара, хӀокхеран нормально ма ду хӀара. ХӀокхарна мегаш ма ду хӀара. А суна хӀунда ца мега хӀара аьлла, коьрта чу ойла йохур ма ю. Иза вай кегийчеран ойла и коьрта чу яийтарх ца кхоьру вай. Я и йохур яц моьтту вайна хӀоранна чу. Дера йохур ю, нагахь санна вай иштта дахахьара. ХӀинца сан хенара болу нах а вай-м делла дӀадойр ду. Цара хӀун лелор ду? Уьш цхьана кепара хьала-вахьа бала безаш ма бай уьш. Уьш белча, уьш АллахӀан дуьхьал баьхкича, хӀун лелор ду цара? ХӀун дуьйцур ду цара? Ва цхьа зим лор дуьйли вай, вай цхьа зим да со кхета, цхьа шиъ тӀом хилла, хӀинца тӀаьхьаре йолу хан хьалоцу вай, йоцу йолу хан. ТӀом баьлла, балаш хилла, белхаш хилла, лазийнаш, чубоьхкинаш, Ӏалилай ма дукха-дукха хӀумаш. Иза массо а хӀуманца хӀорамме йиша шен вешций дуста, ваша шен йишций дуста, а иштта бегге иштта хилла кегаделла хӀума ду иза. ИншааллахӀ, АллахӀ Далла дика хуур ду. Амма дӀа а хӀоьттина, хӀа, нохчийн дин тӀе лаьцна боху аша? А, всё, дуй хьуна, шу вообще цхьа ХӀокхеран цхьа дешнаш ду-кх будалакаш бохуш. Будалакаш дер ю хьан шу. ХӀара къамел деш йолу. Будалак боху дош а, уьш а догӀу жабыш бу. Жабыш, жабыш дер ю хьан шу. ХӀокхара хӀун дуьйцу? И бусулба дин Ӏарбошкара хьадаьлла, вай Ӏарбох тардала деза. Ва субхьаналлахӀ, охьа боху иза. И дуьйцуш мила ву? Цхьаьллиг вара цхьа да вац, шу кхо-йиъ хӀума йоцург. Бусулба дин бохург и АллахӀа доссийна ду, и хила тарло нохчашка доссийна, хӀинца Ӏарбошка и доссийна. Ӏарбойн юкъахь доссийна и хӀинца цхьа зимца хӀуманах кхета деза вай. АллахӀа, субхьаналлахӀ таӀала, суна девзачу кепара дин достар бахьана уггара хӀокху дуьнен тӀехь адам, и цхьа къам, къам эр ду-кх вай. И къам уггар цхьа вочу даьлла хан яц, муха эр ду иза? СубхьаналлахӀ, муха эр дара иза? Цхьа уггар цхьа боьхачу даьлла, уггар боьхачу даьлла къам юккъе хӀоттош хилла, хьан юкъа воуьйтуш волу пайхамар. АллахӀ реза хуьлда царна. И бохург хӀун ду? Уггар галдаьллачера диканиг дӀадоладархьама. А хӀокхара тахана до хьалха баьхкина пайхамарш, цунна тӀаьхьа баьхкинарш, тӀаьхьаре веанарг, хьалха ваьлларг биъ дӀа а доцуш, и массо а кега а деш, хӀо до цхьа светский олуш цхьа хӀума ду-кх хӀокху дуьнен чохь. И светский бохучу кепара, шайн цхьа кепара и кега а деш хӀокхара дуьйцу. ХӀей, аша дуьйцург аьттехьа ма дац цхьа жима коьртаций ойла еш болу нах дуьстича. Ванах, цу хӀуманах шо кхеташ дацахь, аша хӀун дайта хьалха? Дика ду, бусулба динан бӀаьрг хьадайта шу мегаш дац. Цул хьалха яьхкина йолу ткъайя, аьлчи, субхьаналлахӀ, 124 эзар пайхамар ваийтина хилла-кх кху дуьнен чу. Суна дойчун царна хӀинца со галвала тарло шуна. Со галвелахь нисве, Адам Хьавин тӀе иштта цу тӀера хьадолийча. Ицу юккъера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цунна тӀе а кхойдина и лелар шу хӀун ду? Тей нах йоцу хӀумаш. ХӀинца чохь иштта ладугӀуш Ӏачу нах цхьацца видеош тӀе нисвелла, со цхьамма хӀун боху? Ша АллахӀе доӀа динера боху. Я АллахӀ, везан Дела, со цхьа чӀогӀа баланехь ма ву, со баланера хьалха ваккхахь. Со хӀо баланех сов ваккхахь, хӀара бала суна тӀаьхьара баккхахь, хӀара бала сох дӀа а кхайкхина, цхьа нийса новкъа ваьлла а со дӀанислур вацара техьа аьлла, айхьа доӀа динера бохахь, суна хезна хӀума ду и кху чохь. Кху чохь. ТӀаккха юха тӀаьххье видео яьккхина цо. Ас динчу доӀанна жоп ца делла, со сайна ма лаьа дӀалелар ву-кх. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Оццул Ӏовдал адам муха хир ду? Селхана цхьаъ ойла йеш, тахана кхин а ойла йеш. Дуьххьара аьлла делира ахьа, Дела ван а вац, ас сайна лаьаг лелор ду аьлла, цу тӀера дӀа а волавелла, я АллахӀ, со нийсонна тӀе ваккха аьлла, иштта цхьа ойла хиллалара хьан, везан Дела. Ма йоккха тентак ю, хаьий хьуна хьо. Тупица олу-кх цунах оьрсех. Охьа, о, субхьаналлахӀ, хьуна хӀара стигаланаш, латтанаш, мел долу хӀума просто так ша кхолладелла ду моьттуш, теория Дарвина бохуш, цу тӀе а тойжина, вай обезьянех хьадевлла бохуш лелаш хӀума ю хьо, ванах. Ас хьоьга цхьаъ ма эр ду хьуна иштта моьттучун. Обезьянаш, маймалш дуй, уьш шаьш кхолладелла ма дац, уьш АллахӀ Дала кхоьллина ду. Амма кхин цхьа теори ю хьуна. ХӀинца и теори Дарвина аьлла хьуна цхьа цӀе йоккхур яц ас, хьайна караде а хӀинца. ХӀунда аьлча хӀокхарна хӀун моьтту, вайна мел хаьа хӀокхаьрга дӀадийца ма, ас айса лахалех хьаьжна хьуна со, хӀинца хьо а хьажахьа, обезьянаш мичара девлла. ХӀо дуьнен чохь болу Ӏилманчаш буй, ас бусулба нах бац шуна буьйцуш берш. ХӀо керстанех Ӏилманчаш дуй, цара царний довза а довзий, теория Дарвина бохуш долу хӀуманна цу тӀера хьадеанера цхьана кепара. А хӀинца таханлерчу дийнахь болу Ӏилманчаш буй, не бусулба динехь, цара хӀун дуьйцу хьовсийша? Ошаллар тӀехь да дуй шу нах? Шу нахана аша тайпа и, аша дуьйцуш долу къамел дечу хенахь, шу нахана Ӏовдал хеташ ма ду, шуна моьттуш шаьш уггар хьекъал долуш хеташ ду. Ой, ванах, цхьа жимма дехьара хьовсийша. Аса мин со санначо а, цхьа кегочо а, цхьа кхечу кепара аьлчи ца кхетар ло шу, хӀунда аьлчи цхьа тезашца кхечу кепара иштта цхьа дӀаала гӀерта шуьга. ХӀан-хӀа, шуна просто бусулба дин дуй, и ша бусулба дин дац, и ца дезара, и шай, и именно и бусулба дин ца дезара бахьана дац, и цуьнца я мостагӀалла лаьцна аша тхоьца, бусулба нахаций. Дика ду, лаца, шайн бакъо ю-кх шайн. Хьалаца и тайпа хӀума хьалаца шайна тхуна дуьхьал даккха хьажа. Вай дерг дала дезаш дац, ванах. А дош цхьа дуьйцуш долу хӀумаш дуй, хӀинца вай догӀу дӀадахча цхьа гуриш бохуш цхьа дуьйцуш долу хӀумаш, уьш шу шайн лаамаш бу. Селхана аса, и цхьа чӀогӀа ца деза суна, и цхьа оьзда ваша волчче хьала а ваьлла, дийцар алар тарделира сан. Хьовсийша, ладогӀийша цкъа. ХӀинца нагахь санна шу аша ма бохий, шаьш бусулба динах тешаш даций бохуш къамелаш ма до, шу керст нах буй, шу санна керст нах буй, цара дуьйцуш ду шуна иза. БӀаьрг тӀехуланаш естъялар, балдаш дистан цӀедалар, и боху маьӀна хӀун ду? ХӀинца хӀу чохь и боьха дешнаш дало ца лаьа суна. Шаьш кхетийша, ванах, шу и тайпа хӀумаш ю, ванах. Ле бусулба наха шаьш санна галлабойла чу баха гӀерташ ду шу. Ле цхьана хӀуманна тӀе шу адам, цхьана хӀуманна нийсонна тӀе дало шу гӀерташ делахь, оцу цхьа конспекци гайтайша, ванах, Аллах, субхьаналлах ва таӀала, Аллах ма боххура, цхьа аят мукъана даладайша, хӀара нийса ду алий. Шу яло хӀума яц, шу яло бух яц, цхьа хӀума яц, шу просто охьахийшина бусулба наха троллить беш Ӏаш ду. Масала, муха эр дара вай иза? ХӀинца бусулба дин ца хьехадо вай, дин вообще хьеха ца до вай, цхьа религи ца хьехайо вай. Масала, нохчалла хьалаоцу вай. Со нохчо ву-кх. ХӀинца со нохчи хилча, ван а веана, суна цхьамма геннара тӀулгаш лесталуш ду-кх. И бохург хӀун ду? Нохчий бохург хӀун ду? Шу нохчий мичара дойла? Хьан вара да мила ву? ХӀара ду, важа ду бохуш, шена тӀекхача куьг ца дуьтуш, геннара тӀулгаш бетташ. И тайпа хӀумаш ма ю шу бусулба динций и дуьйцуш хилча. Тхо дуьххьара цкъа бусулба ду, тӀаккха тхо нохчий ду. Тхоьга тхан бусулба дино хӀун боху? Дера боху, шайн дин ларде, шайн шаьш долчу махкахь долу хӀума важиб дина, фарз дина, тӀедиллинарг ларде, а фарз дина доцуша, ле важиб дина доцуша, цхьа мукъа ду хӀинца, важиб боху гӀо цхьа хӀумаш хир ма дай, и цхьа обязательный дина доцуша, дича дика ду хьуна, и ца дича гӀо дац хьуна цунах, хьо велча хуьлий цунах хьоьга жоп доьхур долуш хӀума дац бохург, и хӀумаш тӀеязъеш шу лелаш нах ду. Шу нах яц. Шу боьршалле нах йош, шу багара долург, шу дош дош, шу далхьарий, аша нийсо бакъо юьйцур яра, нийсонна тӀе, бакъонна тӀе кхача шу гӀертар дара. А шу нийсо бакъо яц езарг, шуна езарг хӀун ю? Даже шаьш оправдать дичи и нийса хетар долуш нах дац шу. Шуна дезарг просто бусулба нах хӀаллакбан, и ойла йолуш ду шу. Амма цхьа хӀума ду. Гиний шуна хӀо Делах ца тешаш болу нехан цхьа къамел гиний шуна, маршалла хуьлда шуна. Маршалла хуьлда шуна бохург, ассаламу Ӏалайкум бохург ду. Дика ду. Иштта, цхьа гочдича, иштта хир ду-кх иза. Амма цӀеллиг вара цкъа гиний шуна, вайнаха бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа, тезет тӀевеанчо маршалла хуьлда шуна олуш хезнарг мила ву чохь? Валлахи, цхьаъ хир ма вац уьш. Тезет тӀевеанчу хенахь, мел жимачо оццул шена хаза ца хетахь олург ассаламу Ӏалайкум ду. ХӀинца Ӏарбой маттах ца аьлча, вай маттах ала ца мега вай и бохург, шу нацизм боху и боьхалла ю. Вай ма ца боху дуй хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла, нагахь санна важиб, фарз доцу хӀума шайн бусулба динехь лелош долу, шайн Ӏадаташех, гӀиллакхашех бусулба дин дуьхьал ца хилчхьана, и дӀалеладелашний, шайна юкъахь зулам ма делашний аьлла. Вай, дӀабохуш лаьтташ, хӀан-хӀа, и хӀокхара хӀун леладо шуна аьлча, шайна ца оьшург дӀа а тоьттуш, хӀара тхуна оьшу бохуш. Шу нах яц. Шун лен нах хила меттиг йолуш хӀумаш яц шу. Шу нах боьрша болуш, оьзда болуш, бусулба болуш, нохчий болуш, эхь, юьхь йолуш болу нах буй, царна юккъе кхаьчча хенахь, айша хӀо интернет чу охьа а хевшина, тхо цхьанне гуш дац, тхуна цхьа а тӀе а кхачалур вац, оха тхайна тӀе тӀекхачахь царна заявление еш язйийр ю бохуш лелаш йолу шу яьсса ши, шу ле боьрша ле те ю ала хӀумаш йоцуш йолу хӀумаш. Шу нах яц. Шу нах елхьарий, айша дуьйцург бакъ далхьарий, айша дуьйцург нийсо елхьарий, нохчий вовшах кхетче бусулба нах буй нохчий. Дика гӀо бен яц шуна, за границей, хӀуна, Европехь хуьлийла, Ӏарбой махкахь хуьлийла, Нохчийчохь цӀахь хуьлийла, бен яц шуна. Шаьш нах елхьарий, цу нахе юкъа яьккхина эр дара аша. Шуй ала дош йолуш шу ма яц шу. Шайх-шайх хьожа ца йогӀу шуна дуй хьуна, хӀо экран тӀехьа лечкъина и тайпа къамелаш дан. Юьхь дуьхьал хоьттуш баьхча, иза юьхь дуьхьал хӀотта нах яц шу. Ванах цхьа жимма лома, нагахь санна шуьца, хӀинца шу Кавказехь кхиъна ду бохуш делахь, нохчашна юкъахь кхиъна ду бохуш делахь, хотя бы цхьа эхь, юьхь йиса ца еза ванах. МуьлхагӀаш бара вай цхьана диалектехь вежарш оларх, Иордане дӀабаханчара олу моьтту суна иза. Шу юьхь чохь хи диса дисний ванах? Шу эхь, юьхь йолуш хӀумаш яа юй хӀайнах хей. ХӀинца масала, валлахӀи, Аллас дуй ма бу, ас сай нагахь санна бусулба дин дуьхьал, я нохчашна дуьхьал, я цхьана кепара цхьа хӀума далахьарий, иза нахана дуьхьал дӀахоьцуш айса и дуьйцур дацахьарий, хӀо чохь дуьйцур ма дацара аса. Цхьа зим боьрша хилийша ванах. Цхьа зим нах хилийша хӀайнах хей. Шу оццул пайда боцурш муха хир ю хӀайнах хей? Шу хьан кхиийна, шу мичахь кхиийна ду шуна хӀайнах хей? Ва субхьаналлахӀ дуй хьуна, уггар хьалха сайга боху аса. Ванах цхьа зим адамаш хилийша хӀайнах хей. Нагахь санна шайн цхьа бусулба динций хуьлийла, ле нохчаций хуьлийла, цхьа оьзда хаттар ма он дайша цхьа нах задевать ца беш. Суна ма далло шуьга хаттар. Уггар боьхачу агӀор. Суна ма далло шуьга хаттар. Бусулба нах ма бац багахь мотт боцуш, ле коьрта чохь хьекъал доцуш, шуьга и тайпа хаттарш ца дала. Цара шайн сецабар хӀун ду хаьий шуна? Шайн оьзда хилар, шайн эхь, юьхь хилар ма ду, бусулба нехан а, боьрша нехан а, нормальный болчу нехан. А шу цхьа а хӀума ма дац цу хӀуманна. ХӀо шу вовшех оьзда мел доцург мел олу дуй хьуна, и нах поощрять беш лелаш ма ду шу. Шу хӀун ю аьлла нах хир ю шу? Шу доьзал кхиа ца беза ванах? Шу бераш дуй хьуна, нехан зуда чу яло ца еза? Шу чуьрниг ара яла ца еза? Цу хӀуманна ойла еш дан а дац шу дуй? Церан зуда ялош хилча, церан да-нана мила хилла хьожа. КӀанте зуда йохуьйтуш хилча, цуьнан да-нана мила хилла хьожа. Ва нохчалла дуьйцуш дац шу? Нохчаллех дийцам вай дуккха а ду шуна. Ма пайда боцу хӀумаш ю-кх шу ванах. ХӀо тӀаьхьаллера хенахь бен шу яьржина яц шуна, моьтту хир ду тахана, айша уггар боьхалла йийцучу хенахь, до цхьа адамаш хуьлу-кх, боьхалла йийцу цхьа адам цецдолу-кх, уьш шайх цец ма баьллинехь шаьш бакъдерг дийца моьтту. Шу галдойла шуна. Ва цхьа зим ойла йийца шайн коьртега дуьхьал. Вежарий, къинтӀера довлалаш, дукха-м дийца ас, на эмоциях дийца, царна туа нерваш ма яц, везан Дела, субханаллахӀ. Со валла шуна. ИбрахӀим, вистхила хьо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хилларг хӀун ду, Ӏубайда лазине делахь, хилларг хӀо тӀаьхьара болу хенахь вайн массарна юкъахь болу лазам бу-кх. Вайн массарна юкъахь бу-кх. И суна догӀуш дац, и кхечунна догӀуш дац, и вайн массарна догӀуш ду-кх иза. ХӀара цхьа кхо-йиъ хӀума яц, цара а дуьйхьа хьуна вай лебеш болу кегий нах буй, и ду-кх вайн новкъа дерг. ИбрахӀим, хьо хаза йиш вуй хьо, ИбрахӀим? ХӀа, дехьавалийша, Шамза, хьакхечиш. ХӀа. Вистхила, вистхила. Сам дас хи ламанаш куза хьаэца вара, ван ворс нийсу. Абу Билалс ма дийца хаза, дика дийца ма деза. Иза хьалавала вистхила. Оцу наха хьокъехь кхечо хьокъехь иза гӀолехь вистхир вара. Йиш яц шен боху цо пока хьалавала. Абу Билал дика ваша ву. Бехк ма билла шен цхьаьш хир вала хета суна Абу Билал. Марша вогӀийла хьо. Валлахи, хьоьца вайшинна къамелаш хилла дехьа-сехьа. Нийсаниг олу, диканиг олу. Цхьа шеко яц цу тӀехь, амма Абу Билал, цхьа жимма хьожуш хилчхьана, хьо дуккха жима ву моьтту суна, жимма воккха хилчхьана кхетарг хир ву хьо, иншааллахӀ. Амма ахь дуьйцург аьттехьа дац хьуна кхузахь. ХӀокхахь зимма, хӀо нахаца мел хьовсийша, гергарлонаш дӀатийса дезаш ду вай. Гергарлонаш латто дезаш ду вай. Уьш къайла а даьхна, гергарлонаш Ӏаддуьту вай бохуш лела дезаш дац вай. Гергарлонаш хила дезаш ду вовшех. Амма вай цхьа жимма собаре ца хуьлий, цхьа дехьара-сехьара бакъ ду дац ца хууш, хӀокхо хӀара бахара хьуна бохуш дуьйцуш долу хӀумаш дуй, Абу Билал, хьоьга боху хьуна ас. Цу хӀуманна тӀехь жимма хьожуш хила веза хьуна хьо а. ТӀаккха со а, со юкъара воккхуш вац хьуна, со хила веза. Хьажал, метте вашас хӀара бохура хьуна аьлла, хӀума яздичи, делахь нийса бохий техьа цо, хӀун ду дац техьа аьлла ца хьожуш, хьай цхьа кхоллам кхоллабелла, са ваша аьлла, цхьа жимма зӀене волуш хила веза хьуна, хьайга хьааьллачух терра цхьа оьхьаз ца вуьйлуш. Нехан нахаца. Абу Билал, аса просто